Azul, lḥemdullah, attan terbeḥ la JSK ass-akini deg unnar umenzu n novembre, 3 yiswiyen ɣer 1. Acu ad d-nini, nefṛeḥ s lwelwel n taddart, acḥal ayakini ur terbiḥ ara. Ass-agi terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1, zdat yiwet n Lmuludya n Wehran i d-ibanen, donc, teḍɛef, malheureusement, ad tečč tiyita bac ahat yezmer lḥal ad tṣubb ɣer la Ligue 2. L'essentiel, la JSK terbeḥ ass-agi 3 yiswiyen ɣer 1. D ayen ad tt-yeǧǧen déjà di le classement ad tali ayama d amkan wis 8, mbeɛd imi tella deg umkan wis 11 akken teẓram. Ad d-nawi takwit ɣef temlilit-akini, d acu i d, amek i teḍra, anwi d-yekkan, anwi yuraren, anwi d-yewwin les buts. Qqimet-d yid-neɣ, ad tt-id-nawi yiwet yiwet. Tanemmirt. I akka, terbeḥ terbaɛt n la JSK 3 yiswiyen ɣer 1 zdat terbaɛt n Muludya Wehran, di yiwet n temlilit yebdan ɣef 6 n tmeddit, à 18 heures, armi tura i tfuk, ǧwayet n 8 u kra n ddqayeq d asawen. Donc, terbeḥ la JSK, ad d-nefk kan akkit les informations yeɛnan timlilit-akini. Iswiyen yewwi-ten-id Neccaṭ deg uḥric amezwaru, di dqiqa tis 6, sin ɣer-s Buɛaliya, yewwi-d iswi nniḍen di dqiqa tis 18, umbeɛd deg uḥric wis sin, mi d-tuɣal terbaɛt n la JSK akked tin Wehran di, donc, imi steɛfan, i la mi-temps, donc la deuxième mi-temps, Berkan yewwi-d deg uḥric wis sin di dqiqa tis 59, iswi wis tlata. Truḥ akken i temlilit armi d dqiqa tis 82, anda Merwan Busalem, terbaɛt n Wehran, yewwi-d iswi i Wehran. Un but pour sauver l'honneur, akken qqaren. Voilà, donc d wakini i d yeɛnan résultat. Tura, wid i d-yekkan akkit di temlilit-agi, surtout i tama n la JSK, d wid i d-tettwalim, Ben Rabaḥ, Neccaṭ, Suyad, Reǧam, Ben Zayed, Ɛemric, umbeɛd ikcem-d di dqiqa tis 79 Dris, Maɛṭellah, Traoré ikcem-d deg umkan-is, umbeɛd di dqiqa tis 72 Ayt Ɛetman, Buɛaliya ikcem-d deg umkan-is, Matuti, di dqiqa tis 72 Maɛmri akked Berkan, d wikini i d imyuraren i d-yekkan di temlilit-akini, terbaɛt n la JSK. Donc, akken t-id-annoncer surtout di la page Facebook n la JSK officiellement. Donc, voilà, d acu ara d-nini, terbaɛt n la JSK, imi i terbeḥ akkagi, npozi-d nekni une question, nenna-yas d acu-tt lmeɛna-s takini, akka dakini, tamezwarut, c'est une victoire précieuse, bien sûr, telha i la JSK, mi diɣenni nesteqsa-d, nenna-d d acu i d-yewwin rrbeḥ akini, est-ce que d Saïb Musa i d-yerzan, et d'ailleurs yenna-t-id, yenna-yak, ḍemɛeɣ imi ad iliɣ, c'est un porte-chance i la JSK. Teẓramt yerza-d ass n ssebt akini iɛeddan. Donc yenna-d, inchallah, ad iliɣ porte-chance i terbaɛt n la JSK. Apparemment, yeccek ilaq ad tili takini, diɣenni, neɣ diɣenni d Ben Safi akked Balul, Ben Safi akked Balul, d nutni i d isleɣmayen n la JSK, imahat diɣenni d afus-nsen i ixedmen akka? Anta? Jawbut-aɣ-id di les commentaires, imi ara d-twalim la vidéo-yakini, xedmut-d di les commentaires ɣef wayakini. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-iniɣ, ad d-fkeɣ kan les renseignements nniḍen i yeɛnan timlilit-akini. D akken tamezwarut, ad d-nini, les arbitres n temlilit-akini d Ben Yeḥya, Ǧama akked Kaci, ma d l'arbitre wis rebɛa, quatrième arbitre d Bouchaker. Voilà, donc, normalement, la JSK terbeḥ-d akkagi tura imekwan di le classement, mbeɛd ad awen-t-id-nawi s ttfaṣil, ad t-id-twalim. Tuli-d ɣer wemkan, tella deg wemkan wis 11, 27 tneqqiḍin. Tura ad d-tali ɣer wemkan wis 8, donc deg wemkan wis 8 s 30 tneqqiḍin. Nettat, lḥaqiqa, tineqqiḍin, nettat akked la JS Saoura. D acu la JS Saoura? Akken s nwala, la JS Saoura, donc tesɛa, di le classement, tesɛa 22 buts pour, neɣ moins 7, amek i s-qqaren, ma tḥesbeḍ les buts pour, les buts contre, tesɛa moins 7, la JSK, nettat di tama-s tesɛa moins 1, donc d nettat ara yeṭṭfen amkan wis 8. Donc, la JSK attan deg umkan wis 8, deffir-s la JS Saoura. Akka i d le classement, normalement, akken t-id-fkan diɣen tamiwin yemxalafen, wid yettabaɛen ayakini, le classement, donc, ad t-id-vérifier une dernière fois. Ass-agi tella-d temlilit diɣen gar CRB akked le Paradou. Xedment yiwen yiswi ɣer yiwen, match nul. Donc, voilà, d acu ara d-nini. Ad nwalit kan Lmuludya n Wehran, nettat, malheureusement, attan nettat d Ben Ɛeknun deg umkan wis 15, malheureusement, Lmuludya n Wehran, attan deg umkan wis, voilà, deg umkan wis 15 i tella akkagi tura Lmuludya n Wehran. Zdat-s tella Ben Ɛeknun, Cclef, Magra, l'USM Xancla. Donc, voilà, 19 tneqqiḍin. As yeṣɛeb bac ad d-tuɣal imahat, bac ad teṭṭef amkan tid yellan relégable, mazal yella fell-asent cwiya n uɣbel, balak Magra, Cclef, Ben Ɛeknun, ad d-nini kan seg terbaɛt n Lmuludya n Wehran tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil nettat akked l'USMA. Ma d la JSK, akka wen-nniɣ, attan deg umkan wis 8 s 30 tneqqiḍin, tesɛa un but positif, donc, voilà, tewwi-d 20, tewwi-d 20 yiswiyen, wwin-as-id 19. Voilà, c'est équilibré gar la défense akked l'attaque. Donc, la JSK attan deg umkan wis 8 akkagi tura. Zdat-s tella l'US Biskra s 31 tneqqiḍin, Paradou 33 tneqqiḍin, Sṭif 34 tneqqiḍin deg umkan wis 5, l'USMA deg umkan wis 4 s 35 tneqqiḍin, CRB deg umkan wis 3 s 39 tneqqiḍin, CS Constantine 40 tneqqiḍin deg umkan wis 2, Muludya n Lezzayer attan ar zdat s 52 tneqqiḍin. Donc, ayen i d-yerhan lwelha di le classement-akini, c'est que mazal yezmer ad yévoluer. La JSK tesɛa timlilit n leɛḍil akked l'USMA. Ad teṣɛeb, acuɣef ara teṣɛeb? Axaṭer l'USMA ad tebɣu ad tfak di le podium, tezmer ad tessiẓ ar zdat bac ad tfak deg umkan au moins wis 3. tsemma terbeḥ, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil gar nettat akked Lmuludya Wehran akked la JSK. En plus, le match i d-itteddun, la 23e journée. Donc, l'USMA, quand même, ad tesɛu l'occasion bac ad tfak le podium ma terbeḥ timliliyin-ines. Nekkni, ce qui nous intéresse, bien sûr, de la JSK, attan, lḥemdullah, terbeḥ ass-akini. D acu awen-d-iniɣ, akka, nettmenni-as, bien sûr, ad terbeḥ timliliyin i d-itteddun. Timliliyin i d-itteddun, la 24e journée, bien sûr, contre Ben Ɛeknun ara turar la JSK, ass wis 24 tirɣuɣa. D acu ar tura ur d-désignin la la date, la les arbitres, bien sûr, mazal ur d-yeffiɣ ara kra sɣur la Ligue de football professionnel. Donc, timlilit i d-iteddun ad terzu la JSK ɣer Lezzayer, bla ccek ar Dda Lbiḍa, neɣ ar 5 juillet, bac ad turar nettat akked Ben Ɛeknun. C'est l'occasion, imahat ad terbeḥ la JSK, xas akken Ben Ɛeknun, ula d nettat tesɛa aɣbel akka uṣubbu, ilaq ad tewwet lmeǧhud-is bac ad terbeḥ. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ ɣef temlilit-akini. Ttwaliɣ dihina Saɛid Daddan yenna-d: "Bonsoir Dda Muḥend Saɛid, comment vous allez? Ça va très bien." Ṣaḥa lɛid-nwen, am keččini, am wiyiḍ akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Yenna-d: "On est très content de la victoire de la JSK contre le MCO. Très bon match et bravo aux joueurs et aux entraîneurs." Tanemmirt-ik, bien sûr, ula d nekkni nefṛeḥ s rrbeḥ-akini n terbaɛt n la JSK. Yenna-d: "Pour moi, les deux équipes, les deux, puisque Saïd Moussa a salué et encouragé les joueurs, et Ben Safi et Beloul ont bien étudié le jeu du MCO." Eh ben, effectivement, ncallah, ncallah, Faif i terbeḥ. Ncallah terbeḥ fell-asen s Ben Safi d Beloul ibedden ɣer terbaɛt, u diɣenni, ncallah diɣenni, c'est l'occasion, imi d-yerza Saïd Moussa, tekcem-d lbaraka n les buts ar daxel n stade 1er novembre, d ayen i yeǧǧan akkagi tarbaɛt n la JSK terbeḥ. Ncallah ad tili, c'est l'occasion bac ad d-tuɣal terbaɛt n la JSK. Acḥal ayakini les supporters ttrajun, ttrajun bac ad d-tuɣal. Atan ass-akini, s la victoire-akini, imahat, ncallah ad d-tuɣal, akken qqaren, tifirellest ur txeddem ara, akka qqaren s trumit, tifirellest ur txeddem ara tafsut. L'hirondelle ne fait pas le printemps, c'est-à-dire une victoire, mačči d tinna i d ayennat. Il faut faire attention. Ilaq ad kemmlen akkagi, ilaq ad étudien mliḥ tarbaɛt. Ad inin kan yiwet lḥaǧa, Ben Safi, acḥal ayakini aṭas i heddren fell-as les supporters d winnat, qqaren-as il faut lui donner la chance bac ad ibeddel tarbaɛt. Acḥal ayakini, teẓram la réserve attan deg umkan wis tlata, grâce à lui, entre autres, bien sûr, grâce aux joueurs, grâce à lui diɣenni. Balak c'est l'occasion ad t-ǧǧen ad yexdem, surtout ma ttilin akka de bons résultats, u wamar ad tqelbeḍ anda nniḍen, ayen yellan atan tesɛiḍ deg ukufi. Akka qqaren imezwura, yella yiwen n lemtel akkenni, mbeɛd ad t-id-smektiɣ. Donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-ikecmen akkit akkagi yid-neɣ tura, walaɣ ass-agi teqwam. Balak ad d-smektiɣ acḥal d yiwen, ttemlileɣ-ten-id akkenni, qqaren-d a Dda Muḥ, acuɣef akkagi, acḥal ayagi tḥebseḍ neɣ ur neḥbis ara, d ṣṣeḥ tineggura-agi nessenqes cwiya les directs, mais aql-aɣ ad d-nuɣal les directs, ad d-ttilin mkul ass ɣef 9 d asawen akken nwulef, tura deg ma ttɛeddin wussan, yettqerrib-d, amek i qqaren, tzemrem ad teqqimem ad tɛeẓrem yid-neɣ. Donc, ad d-nettili ɣef 9 d asawen, ad d-nsawi xas ulamma ciṭuḥ isallen akkagi en direct, u diɣenni akka ciṭuḥ ad nexdem ttawil anda tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal akken nxeddem zik, micro ouvert, ad d-teqqimem yid-neɣ. Voilà, donc, d acu ara d-iniɣ. Tella kan peut-être quand même une pensée akken qqaren i kra n les supporters n Wehran i d-mlaleɣ tameddit-akini, rziɣ rrif n stade, ɛeddaɣ syenna, mlaleɣ-d kra n les supporters dinna, ruḥen-d msakit di Wehran, akka am les supporters-nneɣ mi ara ruḥen akka ar Wehran, nnan-iyi-d qelɛen-d ɣef 11 n yiḍ, wwḍen-d ar Lezzayer ɣef 4 n ṣṣbeḥ waqila, ɣef 4 n ṣṣbeḥ neɣ 5 n ṣṣbeḥ. Syenna ruḥen-d ar Tizi Uzzu, wwḍen-d ɣef 8, ɛla ḥsab akken i yi-t-id-nnan les jeunes, deux jeunes i d-steqsaɣ, Fetḥi akked Muḥemmed. Ḍemɛen ad awin les trois points, malheureusement ur ten-wwin ara. D waki d le football, ass ad yerbeḥ wa, ass d wa. Ncallah kan, ttmenniɣ, yeɛni, Lmuludya n Wehran ur tɣelli ara. C'est un grand club, c'est un grand club, c'est une institution. Mi ara d-nesmektay Lmuludya n Wehran zik, anda yella Hadfi, d wiyaḍ nniḍen. Vraiment, il y a des grands clubs, amer d lebɣi, ur ɣellin ara. Akka am la JSK diɣenni. Donc, ad sen-iniɣ bon retour i Wehṛaniyen i d-yerzan ar dakini. Aṭas yid-sen i d-yerzan, walan lmatch. Ncallah kullec, ad uɣalen bxir wa ɛla xir ɣer dihina, ɣer Wehran. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-ǧǧeɣ s les renseignements akini yeɛnan, bien sûr, timlilit akini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.